ต่อพรังซีบังเกนังลิตุม NE News satu lapen kat news tuma pan nilitum hin pen Suchengam Ring Border Development Committee pen nang tum pan kardom pilo asipini nilitum ajak dingkloi pen nengkani si ke plengilo surunira ing koraga thom tarik retroksi me achiklu kachibohong pen pini uthot me achiklu pini tarik retro pena wante nengkani si pleng po labangsu ilitum Karbiang Long Ton Mos Council pen ladak entry tax gate labang suki biji puahut khanduli hin pen ongdum ay panara kautet nuwang si labang so a gate panilitum panang pripidak lo la selaha labang so det pen nilitum ningkani siang bong lo dak kachib hong kacharu cek do lo la pen thula dak hidi long le ke klem ke dam long le pen dang lok dak dupik lo la si nilitum first time chingkilo chuneng chingkilo first round pistok chingkilo ala bang sura bang ke la tum deng de lo la senono bang da lang tum pensi chingkian nang pul la si pinier ni bang ke chingkilo la si pini second round pistok long bang ke chingkilong lo la si pini ni tum lang la masuka chingkilong bang ke ni tum agenda phodo ke pon isia lam the bang ke ladak Karbiang Long itu entry tax gate ke ladak ke nile tum pini seta ba penap seta mate ningkan pho philebi baninkan aling seta dak nang tum khanduli apnar sa korte tum ladak ke pahurin long lelo pulo penalang tum ta nile tum phan agree lo je chonglo nang tum selamut selang tum hin pen tum hanang chak lo la pen thu hinia bang ke dulang ladak illegal encroachment di la longli phelang nang kipet je la tum ke penia hemsu nang kimpo ba ko penia lang kharang tu wong po yula son po la dakan ki tu mekhalia lo mate ko penia to warang slang wong po je la dakan ki tum ka mekhalia border lo son la tum ka chikam thap du la ha yo ni pen si ahoy long che bhong long bom lo la sila bang sola ma puthak tamne pini nili tum lang tum phan agenda place pon lo pen pini penan parke nang tum la sona long le nang ki pet ahoy nang ki pet alambang ke la ke dam tang nang tum chok chen tamelo an par bang ke pini pen ken pet long le lo pulo penalang tum ta agree lo je ni tum claim ke lo pulang solam chak du lo la pen thu ke thom bang ke meghala korti tu ladak khanduli pudat kale lo ladak itum Karbiang Long arlo Karbiang Long Autonomous Council a jurisdiction ke liye jo ana bang ke len pata bang ke dulang ji pulo hidilong lila pu ke do ana tum bang ke nang tum hidilong le claim tamni hoi phit sita ladak nang le tum yong se Karbiang Long along revenue pi pe long te nang tum claim long le penang le tum revenue ki pi do lutang te na tum bang ke pini pen sta nang tum claim no pusi nili tum tap pin ben tapulo penang le tum ta pen ladak non patta ka salam le tum anta nili tum pudum lo Karbiang Long Autonomous Council pen nili tum phan vi form te dulo la senang tum pata nahi te pata nang salam tipo muthe sita mekhela pata ke Karbiang Long or lo ke ni tum nang kroi thek the pen nili tum Karbiang Lo ara tum mekhela long nang dudunta ladak ni tum nang le tum ateng se tum nang follow du nang ji la senang le tum ta la nang follow du nang ji polo la ta la tum agree lo pini pen ke nang le tum pata na nili tum hidi chiklem dam poplote ronga gang bora tum phan nang tum pata original pata bang chipaklang nang polo an kroilo la bangta la pen aku du thiklang ladak kedam tang ason ladak to pos lo han kachuri da pen thu pene okapar hi bom ke war thap dawai ke war la kan duka vetame non pen phrang bang ke lai metul non pen phrang ke nang litum la dakar biang longor lu bang ke han pen dang lok nang without permission bang ke lu han nang ri longle pela dak forest a production a teng dopik la dak la sinang litum la hu badutum ta klem longle yongsi okapar hi benang litum nitum phanang chinggi than thepin pen ok nang par hi dawai na choryong sina phudun lok langte 50,000 plus la pen hamren thana direct nang tum phan nang beng beng ji lo la ta lang tum agree lo khoi lo ta la pen thu pho bang ke ladak itum Karbiang Long Autonomous Council pen non itum dak asam malatu ke claim ji boy thalang su tu khanduli 80 kilometers labang su ke claim ni long tame ko dak an ne labang so towar ke leji seta me ladak nang le tum khanduli akorte tum nang tum dak jok ta pahurin long le ladak nili tum dak mi thanga boundary lu si ka cheklem ji la si nang tum nang disturb long le polo ala talang le tum a chok iglo claiming no la si la son pho agenda ki pon tamle alang tum hin mata na chikroi dun si pini bang ke mun sam do nang polo la si pini mun sam ta du lo pini bana bang ke dom ke do ke dam ka do ka we ka churi che bohong ka charu cheng stame yong si nili tum Karbi ang longa muni datum mekhela ke bang pen yong si komane cha cho apnara tum
ni tu phanang ke theng nang chok do kok long te nang tum responsible che nang ipulo lapen nang le tum penang korti atum jaintia pen kiwang atuman kar biang long long kiwang pen jong si kumane kar bi tumba ke theng ke chok la hai do kok lu tang te la bang ke nili tumta responsible che en po busi nili tumta che chak dum niklo la se ka do ka we hawar hapat ke do an pini la dak na li tum long observer da do ni tum juai border magistrate la pen osi tum do la pen tum wesker biang long la dak hamren along with that district commissioner ahin pen na che to do dak border magistrate dulo la pen osi dulo alam tum bang ke as observer si nil tum long che to niklo la lo pini alam the bang ke panchori lo kardo hidi long le bang ke pini pen free lo pagali karmana dak suchengam reng border development committee pen la dak rong thom ke hini hini arong ka kawardu lasi nilitum nonang ke leji hunibar mate saturday rani penap diglo nilitum la rong thom ke rani gangbra tum pen kaddu ko chingki chithan po ansi la bangsa message bang nitum khanduli akidua korte apnara korte tum phan nilitum pipo an parbang ke tuesday peransi alang litum saina te kilongji lancho tarela alang tum bang ke la karbiang longa patta original bang na paklang ni yong serang paklang thek thek lonte la dak bang ke lang litum se mi thang si chok se ada tu chenang kok lancho ba Kadi community. So the meeting is very successful because the committee have decided that the farmers from the Khanduli area or another villages, they can continue to work their paddy field from Tuesday onwards. So today it is a successful meeting. Both the magistrate from West Karbi Anglong district and West Janti Hill district, they come to witness our committee. So it is really a history for our committee that again we can restore peace and harmony in our area. So thanks to the community that we will bring peace and harmony as usual from today onwards, that we will bring our people as they like to go to other activities. Thank you so much. Thank you. God bless you all.